Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi Morom Phangchopi pensi birta nangpaklang pon ikpo. Pini pherangke pen nangpale birta arju pon pame sinang. Mirka Rongpharpi keso kepangji ningkan throksi kechok thulo la khang kora phon Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 17 Soselangso Teroi Lokhiram Rongphar arong amekar Chondro Rongphar lapen karlitang Sira Beypi atum asopi adakvamso keso kepangji lok ajoine KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan si kachelangji aphan kerap kachiningri mephun mesen ahut kacherap anpar kesungnei apor ahut kerapdun thek henlo Arnam ahirjume kelong ke-ongneiji lapen monit atum pen Arnam ahirjume a-ove a-ove anta hirjume longvekpo. Mirka Rongpharpi arta non ningkan 11 lo bonta kedamtang ningkan 2014 Vosik achiklo malom Koilamati Presbyterian Mission School alongsi lo charlidunbom class LKG 2 an chepaledunlo. Laso ahut Koilamati pen hem an kahelo kilometer 18 an kaita akeng pen lo kacharlidunji aphan helatbom halapu langroi along delong kave ajoine langroi pen hem lerok an ingnam ajo kilometer 3 dolang hem leji dokdok Daigrum alangroi alang kehat ahut kopine api akeng along kordun rak amat keso nangbatbom ajok lo kacharli ta sai jokje ington nangkoklo. Hem vo hidi longle hanve chojorsi Diphu Golaghat an damsi se kachelangbomlo. Bonta Dibrugarh kalite Guwahati an cheponnoi pusi doctor atum pukoklo. Aphi tangka anta iklapsi puthot hem chevanthudetlo. Nahok le ponji sita thangta avelo pusi mathakoklo. Lapen puthot ningkan 2019 aningkan Mirka Rongpharpi asarpi chevoithujuilo. Nonke kesung anpar kesunglo. Hem isi musoso bang throk osomar detsi lana bomlo. Asarbura ke an e-om aphan kangdat pidam ajok kaita lapusi dobomlo. Non malom ako keso nangkebatbom ajok kachongdat atangka sang chonambom amat sika isi ta chobirti thekthedetlo pusi pherangke athengno nangchethandun. Lasi Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan lapen komatne ning keme abangphu abangphi atum jongsi rapdunji pulote bank account number 30961627093, IFSC code number SBIN0009405. Pini Phuloni along APHLC asong atum pen mass joining program kedengpon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen APHLC ameiphu J I Kathar chetongdun pen mei padopon. Labangso amei along J I Kathar kaningje ke, akehai Tuliram Ronghang ASDC atum ahut penang an ajakong kethe bonta Hemprek vanthekthe puver tangte nonke MAC do-an, MP do-an, MLA do-an BJP lo, ASDC atum ansose lo, jakong kangtang ke, pi apotsi Hemprek vanthekthedet ke aphi alam lo. Diphu Government College along peon asakuri anghoi aphan ta Guwahati pensi resource lake Sixth Schedule ajakong ateng kali, lake council pensi klem nangji pusi ningje lapen labangso amei along kaprek kaprek political party asong japo, asong japi atum APHLC asong along chepa-okdun. Phuloni pen Probin Taro report, TK News. Thekdun longle lang. Nelitum arta kedo atum abangke ning dolo. Ardi pat ko kitap along nelitum LP school along nelitum porhe longlo. Labangso ahem kekim abang ta APHLC a-leader, alangli Gandhiram Timung. Yo, alangli. Pen 1969 aningkan, 1969 aningkan ke bang Choman atum, Garo atum ke bang, atum ke Assam along dodelo amat nangchekang damlo. Seta itum Karbi Anglong arlo ke, itum rat atum abangke Hemprek aning hang to. যে আপোনালোকে সকলোৱে দেখিছে যে তুলাৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াও কৈ থাকে যে ASDC সময়ত বৰ ষ্ট্ৰং, কিন্তু তেওঁলোকে একো কৰিব নোৱাৰিলে বুলি কৈছে। অট'নমাছ ষ্টেট আনিব নোৱাৰিলে। এখেতসকলে ASDC-তকৈ বেছি ষ্ট্ৰং। এতিয়া চব এই MAC যিমান আছে, বা 26 জন আৰু নমিনেটেড আৰু চাৰিজন আৰু MP, MLA চাৰি পাঁচজন, গোটেইখিনি BJP। আৰু মানুহ 4 লাখমান মানুহ তেওঁলোকৰ লগতে আছে। তথাপি তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেটটো আনিব নোৱাৰিলে, সেইটো বাদেই, তেওঁলোকে পিয়ন পোষ্টটো এপইণ্ট কৰিব পৰা নাই তেওঁলোকে। সেইটো এতিয়া দেখিছে, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ তাত peon post appoint কৰিবলৈ, ছুইপাৰ এপইণ্ট কৰিবলৈ, চাফা এইটো যে ক্লিনাৰ এপইণ্ট কৰিবলৈ গুৱাহাটীৰ পৰাহে আনিছে। ৰিক্ৰুটমেণ্ট গুৱাহাটীহে কৰিছে, চৰাইঘাট বুলি এটা company. Sixth schedule মতে সেইটো নোৱাৰে, ইয়াত কাউন্সিলহে কৰিব লাগে। কিন্তু তেওঁলোকে বাধা দিব নোৱাৰিলে, এক কথাও ক'ব নোৱাৰিলে তেওঁলোকে। ইমান ডাঙৰ ষ্ট্ৰং হ'লেও এতিয়া ইমান দুৰ্বল হৈ গ'ল। ছাৰ, আজি কিমানজন মানুহে জইন কৰিছে আপোনাৰ কংগ্ৰেছ আৰু বিজেপি? 120। 20। তে আগন্তুক নিৰ্বাচনত কেনেকুৱা ফলাফল হ'ব বুলি ভাবে আপোনালোকৰ? আৰু নিৰ্বাচনটো আমি জনামতেতো MP, MLA নিচিনা নহয়তো। হয়, হয়। সকলো ৰাইজে এইটো চিন্তা কৰে, কাউন্সিল ইলেকশ্যন হ'লে। সেইকাৰণে যিটো এতিয়া বতাহটো বলি আছে, সেইটো মতেতো আমিহে জিকিম, 100% আমি জিকিম। আমি নিজিকিলেতো তেওঁলোকে পিয়ন পোষ্টো নাপাব এতিয়া। নাপাব, নাপাব। Yes, yes. এইটোৱে কথা। Thank you. Phuloni Awaikang homosti area ameipi ladak abangke public meeting lo. Lahelo, lapen ke ladak mass joining program do. Itum along pini bang 120 akimi atum BJP lapen Congress lapen akaprek party pen nangke. Te pini nanglitum along bang 120 amonit a-party atum, kopi party pensi nanglitum nang along nang BJP lapen Congress lapen akaprek mane atum ta ASDC pen atum arjulo. Lasi alanglitum nanglitum party aphan isi ning kachethe pensi nanglitum thaipo. Lasi alanglitum ning kachethe angbong nanglitum pini kapapleng ponji ason nanglitum chesik pon do ma? Nelitum kapapleng pakangtung ke lake jok ta chini holo. Number one ke lake autonomous state longvek nangji lahelo. Ilitum aphan lake under 244A pen, lake article lake Sixth Schedule ateng pensi longvek nangji pulo. Lapen ke nelitum Sixth Schedule ateng pen hala fundamental law la mane aputa abang, non anta aputa non anta pepleng pleng lang. Aputa ke lahelo council aputa ke hala paragraph 2 sub paragraph 7 pen election kapedo a-law lapen voter list kaselam a-law hala selamvek nangji. Lapen ke haladak ateng pen under paragraph 20 ateng pen tribal kalidet atum aphan ke amen thanlap nangji lahelo. Te nanglitum penang aningkan mate non kevangji MAC kelek ahut nanglitum apa asong pen haiponlapji pu ason nanglitum ning kachethe pon do ma? Lake monit atum kipu ateng ke, non kachini ateng ke nelitum hailapji pusi mathalo. TK News pen pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, kardom.